Haino hai puilano lamsogo da Kokborok sairi nai tongnai joto khapani takhuk tai bukhuk songno. Chwng first round jotono nai nai laikha, jotoni talent and performance no. So, tei norok jani chajakmano bo support khai rohorkha round two. Phaidi tabuk hinkhe chwng haino hai nai lai phirwnai round two ni group B rokni performance. Norok round one o jani ja chajakmano vote rwi kwplai khaima haino round two o bo jani ja chajakmano vote rwi kwplai khai rohordi round three o. So, puilani simi paithak jora kwrwngwi tongdi da Kokborok sairi. Jotono khulumbai kha, puilano hambai ma rwo da Borok Sairi YouTube channel ni owner, tei joto team member rokno. Ani mung Sopon Debbarma, ani kami Mandai Chaiguria Para, ani vote number wngkha 18. Tumungno norok ani khorang tei ano hamjagwi tongkha khe, norok ano comment khaiwi ani mung Sopon Debbarma swi vote number 18 swi ano support khlai mano. Hwnkhe phaidi nokno tabuk kaisa rwchapmung rwchap khna rwnai, nono se nango hwnma song. Ani tongthokma bo nwngno, ani khakchangma bo nwngno, thwiya sakni khao ang le swmai tangkha, tabuk ang le nini. Nangkhe rinai nono, athukuri khagwi phano, motok thubrwi tonai khaphango, isiri swnamwi nono, chumui kwrwi nokha mwchangya, nwng kwrwi khe ang le tongthokya. Nono se nango langma salbrumno. O nono se sano bwkha jaduyo. Puilano hambai yapharo ani khajani mari tei kising songno. Ani mung Risa Debbarma, ani kami hwnkha khe Tariathal. Hwnkhe ang nokni bagwi kaisa rwchapmung twi phaikha, hwnkhe norok ano chajak khe comment khaidi. Hinkhe tai jotono ano support khaidi, hinkhe o channel no bo jotono je subscribe khaijak, subscribe khai rwbaidi, hinkhe tabuk thanglai se wano ani rwchapmungni tiki. Langmani duari o chwng kwnwi malaiwi, kha bai kha manjulaiwi, aswk imang nukmarok, achomsano bar kotor phaiwi swbai rwkha nwng bai nukma imang. Swibaya kothoma teisa swijak phithwng, ayang maising nwng bai malaiwi, rangchak chini halo chona nangsinai. Swmai haparo tongthai kwrwi kha. Puilano jotono khulumkha. Ani mung hwnkhe Amarjit Debbarma. Ani kami hwnkhe Takarjola kami. Hwnkhe ang gan norokni bagwi Tripura hani kaisa gan ang rwchapnai. Chawi bo chaya bo norok ano like khaidi tei comment khaidi. Chini sinimung kaisa se Tripura hani Tripuri. ST hwnwi se ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Swlai pai baikha bumung bai bwthai. Swlai pai baikha bumung bai bwthai. Hai khe de chwngba komorna kwlai. Hai khe de chwngba komorna kwlai. Chini sinimung kaisa se Tripura hani Tripuri. ST hi chwngno ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Tribal hwnwi ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Bumung le chini naikhlai buini, nungma de phelang chini. Swlai pai baikha bumung bai bwthai. swlai pai bai kha, bumung bai bwthai hai khe de chwng ba komorna kwlai, hai khe de chwng ba komorna kwlai. Puila o jotono khulumkha, ani mung Susmita Tripura, ani kami Sindhu Kumar, hambai. Langmani duari rok chwng kwnwi malaiwi, kha bai kha majulaiwi, aswk mang nuklaima. Achomsa nobar kotor phai swbai rwkha nwng bai nukmaima. Langmani duari o chwng kwnwi malaiwi, kha bai kha manjulaiwi, aswk mang nuklaima. Achomsa nobar kotor phaiwi swbai rwkha nwng bai nukma imang, swibaya kothoma teisa swijak phithung, ayang masingo nwng bai malaiwi.